Hala Haber sokağın nabzını ölçmeye devam ediyor. Sokak röportajlarında bugün Denizli halkına en çok korktuğunuz hayvan hangisi sorusunu soracağız. Bakalım Denizli halkı bize ne cevaplar verecek? Yılan. Korktun mu? Korktum, hayvan, köpek. Yılan. Ama benim içimden gene çok kötü oluyorum vallahi bak. Farede de böyle kulakları kemirdiğini duydum. O yüzden çok korkuyorum. En çok korktuğum hayvan. Allah, hayvanlardan korkmam genelde ya. Hiç mi yok yani illaki birinden korkuyorsunuz? Az kaplandan korkarım ben. Hamam böceği. Çok iğrenç, sevmiyorum, tiksiniyorum. Iy. Hayvanlardan aslan. İki ayaklı O ne? insan. İki ayaklı hayvanlardan çok korkuyorum, insanlardan. Çünkü insanlık diye bir şey yok. Hayvanlardan bir korkumuz yok abi. Yani hiç mi yok? İllaki vardır bir tane. Ayılardan korkarız tabii. Olmaz mı? Yılan. Şimdi yılanla tilki arkadaş olmuş. Tamam mı? Tilki demiş ki yılan demiş ki tilkiye benim şu boğazdan dilinden geçir demiş. Geçirmiş tabii ortasına gelmiş. O da demiş ki tilki şöyle demiş, bir yüzünü göreyim demiş. Yüzünü görürsen kafasını sırıyor, koparıyor tabii. Tabii onu öldürüyor yani yılan. Fare. Şu an mesela burada bir fare olsa ne yaparsınız? Bir şey yapamam. Ama ürküyorum.